Life is uncertain, but it's most uncertain when you least expect it. You plan out a few things and they never turn out as planned, and yet create circumstances that give you more happiness than the actual plan. This is about my journey to Rishikesh, which was supposed to be a 2-day break just to relax away from the city, but turned out into a trek to one of the most amazing valleys of Himalayas and meeting some amazing people from different parts of the world and becoming friends. What's up everyone, welcome back. So I don't know कितने टाइम बाद मैंने ये वीडियो पोस्ट करा होगा आफ्टर माई लास्ट वीडियो. सो अभी तक तो आपने पता लगा लिया होगा दैट आई एम इन ऋषिकेश. दिस वाज अ वेरी स्पॉन्टेनियस डिसीजन दैट आई टुक लास्ट नाइट. एकदम से मेरा प्लान बना जस्ट टू गो आउट. सो आई एम स्टेइंग एट अ हॉस्टल राइट नाउ. इट्स कॉल्ड Shalom Backpackers. It's really nice, and this is the second time I'm living in a hostel. Experience has been good so far. तो मैं सुबह पहुंचा था यहाँ पे 6 बजे एंड अभी बज रहे हैं 4:30 और मेरा मन नहीं था ड्राइव करने का. तो आई थॉट कि लेट्स गो ऑन अ पब्लिक ट्रांसपोर्ट. तो मैं घर से निकला मेट्रो ली. आई वेंट टू दी ISBT एट कश्मीरी गेट. देखा कौन कौन सी बसेस अवेलेबल हैं. सो आई केम टू ऋषिकेश एंड इससे पहले मैं बहुत बार आ चुका हूँ ऋषिकेश. इट्स बीन लाइक 20-25 टाइम्स और मैंने बहुत बड़ी राफ्टिंग भी करी है. बट मैं हमेशा जंगल कैंप या कैंप साइड रहता हूँ. बट दिस द फर्स्ट टाइम आई एम स्टेइंग लाइक ऑन दिस साइड of the town side where everybody the total population is there. And the manager here told me that they organize free tours, spiritual tours. So अभी 1-2 temple लेके जाएंगे which is like 3-4 kilometers away. So this is the view of the place that I'm staying here. It's really nice and चलो let's see आगे चलते हैं कहाँ लेके जाते हैं वो. तो अभी हम लोग एक मंदिर आए हैं. पहुंच गए हैं यहाँ पे आफ्टर वॉकिंग फॉर लाइक ऑलमोस्ट हाफ एन आवर. एंड मैं यूजुअली मंदिर जाता नहीं हूँ. नॉट दैट बिकॉज आई एम नॉट रिलीजियस बट जस्ट वैसे ही. तो अभी हम लोग पहुंच गए हैं घाट पे जहाँ पे आरती होती है. एंड ये पहली बार है जब मैं ऋषिकेश में गंगा आरती अटेंड करूँगा. No, just keep talking. This is going in my vlog. This is content for me, yeah. You have like a traveler's vlog. Sorry, what? You have like a trip vlog. It's a YouTube channel. YouTube channel. YouTube channel. Yeah. Hey,
of Spain. Where are you from? America. Spain. Hang on. So, what happened last night was that after dinner, we went back to our hostel and got acquainted pretty well. And then we planned to explore Neer Waterfalls the next day, which was nearby, and that's where we're going up right now. लीजिए शुरुआत करना तो यहाँ से जाइए So, I'm actually vlogging. So, good morning, guys. Now we are actually heading to Neer Waterfall. City say it's 3 kilometers from the starting point. This is something that you can see. Yahan se you can either take a taxi or you can just hike up 2 kilometers. And I've got Aaron, Annette, and Enrique with me. चलते रहे तो जल्दी पहुंचेंगे और रुक के चलेगा. Okay, so यहाँ पे you have to get the ticket. For Indian it's $30 and for foreign nationals it's $50, which is a little unfair according to me. It should be the same because we are all humans. So अभी हम लोग पहुँच गए हैं नीर वाटरफॉल. हम लोग थोड़ा सा यहाँ से आगे चले गए थे. वी थॉट दैट ऊपर जाके इट्स गॉट डिफरेंट लेवल्स. सो आई थॉट कि उस साइड से हम लोग ऊपर चले जाएंगे, बट वी वेंट इन द रॉन्ग डायरेक्शन. सो थोड़ी सी धूप हो गई थी, बट अब पानी देख के अच्छा लग रहा है कि जाएंगे. विल टेक ऑफ आवर क्लोथ्स एंड विल सिट इन द वाटर एंड दैट्स गोइंग टू बी फन. Okay, I'm walking barefoot because नीचे वाटरफॉल में थोड़ा सा नहाए एंड देन फिर से शूज़ पहनने पड़ते, ऊपर जाना पड़ता, फिर उतारने पड़ते. So after exploring all the different levels of the waterfalls, we sat there for like an hour where it was least crowded, and then went back to the hostel and ended the day with some nice food at a cafe.
do a lot. I've done a lot of like rafting in the States, and like I was like, oh, a rafting trip might be fun because you raft, you camp, and then you raft the second day. You know, like it's kind of like camping, but instead of like walking, you just, you know, like you're paddling the whole time, which is so much fun. Like because the river takes you, and you maybe hit like 5 or 6 rapids a day. So there's maybe like 25 minutes where you're actually like everyone's really working hard together, and. I was like, oh, I love paddling trips. Like, we'll go in canoe and like canoe from here, camp here, canoe, and then just drive you back. Yeah. No, I had a mango. I just have one mango. That's not enough. I need more. But wait, you're gonna have to cut some of this. Yo, subscribe to this channel, Apes of Delhi. Like, comment, thumbs up. See ya. Namaste. Please like, subscribe, and comment on this video. And okay, that's